Tov, Erev Tov le kulam, Chodesh Tov le kulam, ibonchauvin, Chodesh Tov. Tuni sei diu chule Parashat Hashavua, Parashat Noach. Parashat Noach a hi, i main topic diu chu ahile, Tevat Noach. Tevat Noach kitin tin, Tevat chu ipi ham tile bom tina tabang ahi chu. Ahivanga Tevat atina chu Bible in, i Bible vin Tevat ati pa chu, ipi aseina ham tia ahile Noach kong aseina ahi chu. Noach jahaz aseina ahin tin, ipi jeh a Noach jahaz chu Tevat kiti ham. Ban kit le, chuchu i main topic diu ahin tin, Tevat Noach toh Mishkan akibahna, ipi ati ahile, Tevat Noach toh, Noach jahaz toh, Mishkan chu akibang e kiti thei ham. Tichu i main topic diu ahin tin, ban le, main topic diu anina a, rainbow, lhagui kiti hi vetphal ham, vetphal lou ham, ban le thilpha ham, thilse ham, sign hoi ham, sign pha ham, ti pa chu ahin tin, chuteni hi i main topic diu ahin tin. Tun, i parasha u i lutna ding uvin, i Rashi in, Noach in kong asem chu kum 120 sung asem e ti chu. Ipi jeh a kum 120 khelkhel ham. Kum 120 chu ipi toh kibang am. Chukit le Noach hi koi pengkon ham. Chukit jongle Isaiah hu bung 54 chang 9 na a chu. Ki mei Noach zot li asher. Ki mei Noach zot li ti chu. Mei Noach. Noach tui tina ahi chu. Ipi jeh a twisangliet, Noach khanga twisangliet chu mei Noach ati ham. Ipi jeh a mabul ati lou ham. Mabul chu ipi ham, flood tina ahi chu, twisanglien. Twisanglien chu i vetna mabul kiti in tin, ale ipi jeh a mabul tilou a, Noach mabul tilou a, ipi jeh a mei Noach, Noach tui ati ham. Chepa chu, chepa jong chu question ahin tin. Tun i tua i question masapen chu. Question masapen pen a. Rashi in ipi jeh a Noach in kong khat jahaz khat semna dinga kum 120 jenjen asem ham. Achangseh a sem jong hi dihlou chu. Achangseh a sem hen ati ahi jongle. Achangseh a sem hilou, achate jousen kithopiu chu. Adih dia Shem in jong kithopi, Ham in jong kithopi, Yafet in jong kithopi. Shem in, ipi ham. Thihkil. Thihkil asem e ti chu. Shem hin thihkil sem them e ti chu. Hoiya kijih am, Gemara Masechet Sukkot, Nun Bet, Daf Nun Bet na a chu. Mazmer. Noach chapa Shem hi Mazmer sem e ti chu. Ban le Rashi in jong Isaiah hu a kona hilchetna pe in tin, Noach hin, Noach chapa Shem in Mazmer asem in, tichun apa jong akithopi uve ti chu. Ipi tile mi khojat pi in sem uva, kum 120 jenjen asem u ham. Question number 1. Chazal te in, lekhabu, Sefer HaYashar kiti lekhabu a chu, kum 5 bou asem e ti chu. Ipi ham kum 5 asem ti chu. Kum 5 sung asem. Lhangpi a mihem khat in achangseh in sem ta jing jongle kum 5 bou lut ding ahi ti chu. Jahaz chu. Okay. Pirkei de Rabbi Eliezer in kum 52 alut e ti chu asem nan. Ale Rashi sei chu jou o. Rashi in ipi jeh a kum 120 ati ham. Ipi jeh ham iti ahile, tun Pirkei de Rabbi Eliezer alut leu hen, ahilchetna ve leu hen. Ipi ati ahile kum hijat jat chu suhlut ham. Slicha, ngaidam. Pirkei de Rabbi Eliezer hilou, Zerach, Zera Barek kiti lekhabu. Zera Barek lekhabu in. Hiche khanga mi ho chun thingphung ho jeng jong ana hou uve ti chu. Thingphung ho jeng jong ana hou jeh uva, Noach in, chuti ahile thingphung houna ding, injo isei u chu, i main topic diu chu, Tevat Noach jahaz chu, Noach jahaz chu, Mishkan toh tekah ahi iti ding ahile, Mishkan toh tekah thei ding thil kiti chu, amanchah a thil kigong ho, a material ho jeng jong chu athengtho ngai chu. Chuti ahile, hiche khanga, Noach khanga mi ho hin, thingphung ho nasan jong bo, thingphung ho masan jenga jong bohkhop u, thingphung ahou lou umpoi ti chu. Chuti ahile, khatcha man thei lou tin ahi chu. Ale ipi akijop man na um mo, Rashi in kum 120 sung jahaz asem e ati toh. Noah khanga mihem te in thingphung jouse ahou ve ti chu. Ipi adonbutna api o answer. Api e ti chu. Tun, Zera Baruch in asei banga chu, hiche khanga miho chun thing jouse ahou jeh uva chu, Noah in bazar a gache a, furniture bazar a gache a, thing juhna bazar a gache a, thing ho gachoh thei talou chu. Hiche na dinga chu ipi abol ngai am? Amatah in akitu ngai, amatah in alou akichoh ngai, lou akichoh a, gam akichoh a, lou abol a, thing atu a, thing ho chu athei ahung hi phat na, an at a, hiche a chu an sem pan ahi chu. Hiche thing ho asemna dinga chu, akum ajaja lut ahi chu. Hiche a pan asem phat mong mong pa, ajahaz sem sung mong mong vang chu ahile, injo asei u, Sefer, lekhabu, Sefer Hayashar kitin asei banga, kum 5 bou lut ahi chu. Asemna mong mong vang kum 5 bou lut. Ipi jeh a Rashi in kum 120 lut e ati ham, iti ahile, lou an choh, gam an choh, gam an choh jou nunga, athing an tu, athing hung lit anga, hitia chu, phat lah ahi ti chu. Aban kit le Rabbi Chia in, Gemara a, Rabbi Chia in asei chu, koitabang ka Sefer Torah ajih. Rabbi Chia lekhabu jih, Rabbi Chia in Sefer Torah ajih. Asavun jil chu, koitabang asim kha um ahile, Torah ahaimil lou ding tai ti chu. Haimilna kiti um lou ding tai ti chu. Ipi jeh ham? Rabbi Chia in Torah ajih dinga hi, lekha ajih dinga hi, alekha jihna ding asum nasan jong hi, hoiya pat ahung kondoh ham? Mishkan kisahna formula amanchah ahi ti chu. Ipi tabanga Mishkan formula amanchah ham? Aman jong gam achoh intin, Rabbi Chia in jong gam achoh a, hiche gam achohna muna chu pistan atu intin, pistan kiti chu len semna thei, nylon semna thei ho atu intin. Hichea chu ahung let phat na, reset kiti, net achoh intin, net asem intin. Net a pat na chu nga amat intin. Nga amat ho chu ajuh a, sa achoh. Asa chohna avun ho a kona chu Torah ajih chu. Chuti ahile vele chun abul atil ajung a pat na vetna hile thengsel ahi chu. Gam achoh, amatah in akitu, amatah in akisem, amatah in akimat, amatah in achoh, amatah in ajih. Hitabanga Sefer Torah kijihna lekha a chu koitabang asim kha um le, ahaimil lou ding ahitai ti chu. Ipi jeh ham? Mishkan kisahna toh a formula kibah jeh a. Ipi ti het thei o, Mishkan kisahna formula chu. Rabbi Ovadia Sforno kiti pa in. Aron toh Mishkan chu. Torah bom Aron toh Mishkan hi. Midbar gam a chu, lhaleh gam a chu, ijat vei alhap lhah uva, ijat vei abultu kit jiuvam? Midbar sung mong mong a, journey ache sung uva chu. Ngah mun khat a pat a ngah mun khat a akichon diu teng le, alhap lhah u ngai chu. Aron bom ho, Torah bom ho, Mishkan ho chu. Ijat vei mong mong alhap lhah uvam iti ahile, 49 vei alham uve ti chu. 49 vei alhap lhah uva ahivanga, abal imacha umlou. Athah tabang bang ahi jing jeng nalai uve ti chu. A 49 vei nasan a jong chu. Tulai khang a almirah chon lang. Almirah ni vei, 49 vei nalhap lhah kha am? Tulai almirah ho didi, ni vei thum vei lham lha le chun kichai ding ta chu. Man thei talou ding. Ahivanga Mishkan toh Aron bom, Torah bom chu, 49 vei alhap lhah uva, 49 vei athah abul uva ahivanga, imacha asi abal imacha umpoi ti chu. Athah tabang bang ahi jing jeng nalai ti chu. Ale tun, Mishkan kisahna a jong chu, vele chun. Hitabanga Rabbi Chia in abol tabang chet a chu, akisemna ding thing, athing ho nasan jong. A ima jouse chu, Am Israel ten hitia chu ana kitu thu uva, ipu ipa teuvin ana tu uva, hitia chu amun. Thengsel a amanchah ho nasan, a material ho nasan jong thengsel ahiuve ti chu. Hinla Beit Hamikdash Solomon in asem, Beit Hamikdash vang chu hile, hinge amanchah ho theng na ve ta hijongle, architecture ho, mistri ho, khutsuh khutthem ho jouse hoilai pat a, gam a pat a ham itile, gam chom chom a pat a mi agoi a, chuchu asemsah ahin tin, chua chu lhou jong lhou lou ahi ti chu. Tun, question u, abulpen a idoh u. Ipi jeh a, chu masang chun, chuti ahile Rashi in jong, kum 120 sung Tevat Noach in jahaz asem e ati pa chu, kum 120 jen jen lutna jahaz kisem kiti chu, iti dan ham, iti ahile, hinge. Asemna phat mong mong a kum 5 bou lut, ipi jeh a hijat jat chu lut ham itile, amun achoh, gam achoh, thing antu, athing ho hung len, athing ho an at, hiche ho chu, hiche ho jouse toh kigom a chu asem tha ahi ti chu. Tun, i parasha uva, Noach kong chu, Noach jahaz chu, Ivrit a Teva kitin tin, ipi jeh a Teva kiti a, ipi jeh a Onia kiti lou ham. Ivrit pao a jahaz chu Onia kitin tin, ipi jeh a Onia Noach kiti lou ham. Ipi jeh a Tevat Noach kiti ham. Ipi jeh ham, iti ahile, hiche hi Pathen in ahi jeh ahi ti chu. Pathen in ahi jeh a chu Tevat Noach kiti ahi chu. Het tauva. Tun jong vele chun ahin sem dan a formula chu, Rabbi Chia in Sefer Torah ajihna dinga, a Sefer Torah a asavun jil chu ipi a pat a asem ham. Aman atil a pat a gam achoh, agam achoh a pat a pistan tu, pistan a pat a reset asem, reset a pat a nga amat, nga amat a pat a sa achoh, sa achoh a pat a asavun a pat a ajih. Hiche chu ipi jeh a hitia chu abol ham. Mishkan formula a copy nom jeh. Mishkan kisahna formula a copy nom jeh. Hitobang ma chu Noach in jong kong asah dinga chu, kong asui dinga chu, hitobang a chu abol chu. Gam achoh, thing atu, athing tu a pat a aman aki-at, amatah in akisem. Hitobang ma chu, hiche a chu Onia kiti leu hintin, Tevat Noach, Pathen chenna ding ahi jeh a, Pathen Shekhinah hung chenna ding ahi jeh a chu, Tevat Noach kiti ahi ti chu. Chazal ten, Bereshit Rabbah, Lamed Aleph na chu, hiche Mishkan toh hiche Tevat Noach chu, Nes a, miracle a, kisa ahi ti chu. Midrash Rabbah in. Ahivanga Haradal in, achanga kisa ahipon, Mishkan formula, Mishkan kisah dan formula tobang chan a kisa ahi ti chu. Iti hetthei kit ham, Mishkan formula tobang kisah na hi chu. Mishkan formula, Mishkan kisahna formula tobang kisah jeh a, Pathen Shekhinah cheng. Pathen Shekhinah achen chu ipi ti kihe am iti ahile, Cham chu ipi jeh a vom ham. Ipi jeh a Cham chilhah te hi vom ham ti chu Haradal in. Ipi jeh a Cham chilhah hi vom ham iti ahile, Mishkan, Tevat Noach chu Mishkan tobang ahi tah jeh a, Mishkan sunga aji umpi a, ajinu toh umkhom ahi jeh a Pathen gaosap changa vom ahi ti chu ama hi. Cham chilhah ho hi vom u. Mishkan, Tevat Noach sunga chu nupa umkhom phal lou. Nupa thum umkhom uvin tin koi koi ham, Cham teni nupa toh, uicha teni nupa toh, va-ah teni nupa. Orev kitin tin Ivrit a chu. Hiche teni, hiche ho cheng thum nupa ho hi aji teu toh umkhom uve ti chu. Ale, hiche jeh a chu vele chun va-ah jong khu Cham tobang a hi ama jong vom ahi ti chu. Gaosap changin tin vom ahi chu. Ama hi apina pat a avom mong mong hilou. Anou ahin keu til le khun, anou khu kang intin, kang sitset intin, apin adalhah. Hiche hi, kei hi banga kavom a, kanou hitia akan ahile, kei nou hilou khat hinte tin adalha ji ti chu. Chuteng le chun Pathen in va-ah nou chu api avah ding, api nun adalhah phat na chu avah ding aneilou ahi phat na Pathen in lungmul ho asolpeh ji ahi ti chu, aneh dinga. Ipi jeh a Pathen hichan geiya chu va-ah chu lungsetna khotona apeh ham iti ahile, ama hi kindness mitzvah, mitzvah Chassidut bol masapen ahi jeh a. Mitzvah Chassidut chu ipi ham iti ahile, Cain toh Hevel ana kithatu hon a chu, Cain in Hevel atha a chu, alona ji ahet lou. Adam toh Chava jong hung hon a, achapau thilung, tula kijam chu, akapi u, alona ji ahet lou. Chuphat na chu va a te ho hi akom ahin, Hevel thilung koma chun ahung kinauvin ahile, va a khat in va a khat pa chu achuhlih in tin, achuhlih phat na hi athipa chu ava a in, lei te hi, lei akhut in tin avui e ti chu. Va a athipa chu, va a ahing nalai pan. Ti chu Adam te inko in jong amu phat uva chu, o, mihem jong hitia hi vui ding hinte atiuvin, ahin vui uve ti chu. Chijeh a chu, va a a kona hi mihem vui ding dan hung kijil doh. Ban le, mithi ama jal a mihem hung kivui thei lou. Ahi jeh a chu, Pathen in khotona apeh ahi ti chu. Hijeng jongle ama hi ahung lit teng le, aneo laiya kangset in tin, ahung lit teng le, vom kit ji ahi ti chu. Ipi jeh ham? Tevat Noach, jahas sunga anu toh umkhom jeh a chu Pathen in gaosapna peh a vom ahi ti chu. Hitobang ma chu Ham jong Tevat Noach amanchah jeh a chu vom ahi ti chu. Chuti ahile Noach kong chu Mishkan tobang hita. Hi chu. Tun, Megaleh Amukot toh Malbim in. Megaleh Amukot a jong kimu intin, Malbim a jong kimu intin. Tuta dia hi vele chun, ipi kona imanchah jou til u chu. Sukkot. Sukkot gu hi ineh nalai u chu tuchan geiya hi. Sukkah. Gu ineh nalai u hintin, ale tin. Sukkah chu Gematria ikhuhna hile 91 hi chu. Hiche 91 chu ipi Gematria toh kibang am iti ahile Havaya. Havaya toh Adnut. Yud Kei, Vav Kei. Kiti, Baruch Ata Hashem iti tengle Baruch Ata Adonai itiu chu na. Baruch Ata Adonai. Adonai khu a spelling khu ipi ti kijih am? Aleph, Dalet, Nun, Yud tia kijih lou pi chu. Ahivanga Yud Kei, Vav Kei tia kijih. Yud Kei, Vav Kei tia kijih. Ahivanga ikoudoh tengule Adonai iti jiu chu. Chuti ahile, veleu chun. Ipi jeh a Yud Kei Vav Kei chu Adonai tia gakikou ham? Gematria ikhuhna hile tun. Yud Kei Vav Kei Gematria toh Aleph Dalet Vav Nun Gematria chu khut le chun 91 lhing ahi chu. Chi veleu chun. Sukkah spelling Samech Vav Chaf Hei. Toh. Hicho cheng chu nan gop ma hile, a Gematria jouse nan gop ma hile, 91 lhing intin. Hitobang ma a chu, Adonai Gematria toh, Yud Kei Vav Kei Gematria teni chu, plus na bol khom kit na hile, Adonai chu na khut na hile, 65 lhing intin. Hiche hi, Yud Kei Vav Kei chu na khut na hile, 26 lhing kit intin. 26 toh 65 chu igop khom a hile 91 hung pon ahi chu. Yud Kei Vav Kei spelling toh Adonai spelling gop khom a Gematria hung pot jat Sukkah. Noiya ito chu. Hitobang ma a chu veleu chun. Baal HaTurim in Parashat Ki Tavo a chu. Parashat Ki Tavo a chu Baal HaTurim in. Gemara Masechet Brachot Daf Nun Gimel na a chu. Ipi kisei am ati chu. Bracha seipa sanga, bracha seipa sangin amen tipa aloupi join, alen joi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, bracha isei teng le, inja kasei banga chu, bracha isei teng ule, Baruch atah Adonai kiti intin, Havaya spelling, Havaya gakiti talou chu, Baruch atah Havaya gakiti lou chu. Na, Adonai bou kisei chu. Adonai spelling seh seh chu gematria 65 bou hi chu. Baruch atah Adonai nati ahile. Hinla, Amen. Amen gematria chu nakhut na hile, Adonai spelling toh, Adonai gematria jat toh, Yud Kei Vav Kei gematria jat kigom jat toh hung kibang ahi chu. Yud Kei Vav Kei gematria jat toh, Adonai gematria jat nakhut na, na plus khom ahile 91 apot banga, Amen khu achangseh a, gematria 91 ahi ti chu. Chea chu Baal HaTurim in, Gemara Masechet Nun Gimel na a chun, Amen tipa alen joi ti chu. Chuti ahile, ichan geiya loupi ham? Yud Kei Vav Kei, Pathen min Yud Kei Vav Kei toh, Adonai kiti chu. Yud Kei Vav Kei toh, Havaya spelling nagop khom ahile, Sukkah gematria jat ahin phah banga, tun, Yud Kei Vav Kei toh, Adonai spelling chu gematria nakhut na hile, Tevat Noach, Jahaz, a measurement jat hung potdoh thei kit ahi chu. Jahaz chu, Noach Jahaz chu, Noach kong chu asao dan 300 ama ahi ti chu. Aban le, availam, asao lam hilou, availam ahile 50 ama phakit intin. Asan dan ahile 30 ama lhing kit ahi chu. Hiche jouse hi, hiche 300, 50, 30 kiti ho jouse hi, hoiya pat na hung potdoh thei kit nam? Yud Kei Vav Kei gematria toh, Adonai gematria jat a pat na hung potdoh thei kit. Ipi ti hung potdoh ding ham? Tun veleu hen. Hiche hi Yud Hei Vav Kei gematria chu Yud chu 10 hi a, hiche a number pa veleu chun, Adonai gematria jong chuti ma kit. Chuti ahile, amaho toh kijon ho hi multiply nabol ding. Yud chu 10 hi a, 10 toh Adonai chu 10 hi kijon hi la na le. Akijon tah jeh a chu Yud toh 10 toh 1 chu multiply nabol ahile, ijat ham, 10 potdoh ahi chu. Tun, Hei chu 5 hintin. Ban le Dalet chu 4 hi a. Hiche teni chu multiply nabol kit ding. Akijon jon multiply nabol ding. Nabol ahile 4 5 a, 4 toh 5 multiply nabol le 20 hung potdoh. Ban le hiche Vav toh Nun, Hei toh Yud, tia chu multiply nabol ding. Multiply nabol ding intin, hiche teni cha potdoh jat chu veleu chun hiche Vav toh 6 toh 50. 6 toh 50 multiply ibol ahile 300 potdoh. 300 chu ipi ti vam jat chu. Asao dan, Tevat Noach sao dan chu 300 hi chu. Ban le 5 toh 10 multiply nabol ahile ijat potdoh am? 50. 50 chu availam, Noach, Tevat Noach chu availam 50 hi kit ahi chu. 30 la hoiya nalah diu? 30 chu ijat chu teni. Yud toh Hei toh Aleph toh Dalet, teni nagop khoma potdoh jat toh teni chu answer a. 10 toh 20 chu multiply nabol, plus nabol kit a 30 hung potdoh ahi chu. Ti chu hin tin. Aban le, aban kit na hi ve leu chun. Hiche calculation na bolna ho jouse chu answer hung potdoh jouse. Chulai a answer, chulai a answer potdoh jouse, multiply na bol a answer jat jouse chu 300, 50, 10, 20 kiti ho jouse chu alphabet na hin la kit le chun, alphabet na hin la kit le chun. Tun, 300 chu number a dinga, 300 chu alphabet na ding, OTO alphabet na dinga shin hin tin. Ban le, 20 chu alphabet na dinga khaf hin tin. 50 chu alphabet na dinga nun hin tin. 10 chu alphabet na dinga yud. Hiche jouse chu nan goltuh le ahile ipi hung potdoh am? Shekinah. Hei hoilai gei o. Hei jao lou pi a chulai la a. Hei um lou pi chulai le. Hei chu hoiya na la di ham iti ahile. Pathen in leiset asem ahi. Masechet Menachot. Talmud Gemara Masechet Menachot na chu Pathen in leiset asem ahi. Leiset hi hei. Alphabet hei a asem a. Olam haba hu alphabet yud a asem e ti chu. Achuti ahile Pathen, Tevat Noach chu Mishkan toh tekah ahi tiu chu. Mishkan toh tekah ahi ta ahile, Pathen chu leiset na hung um tin ahi chu. Pathen Shekinah chu leiset na hung um. Shekinah, aheina ding pa chu Pathen leiset na hung um pa chun, hei pa chu kodoh tin ahi chu. Hei chu ga kijih khel khel ngai talou, Pathen leiset na hung um chun, hun set ta chu. Hia chu Pathen Shekinah a um e tin ahi chu. Hiche measurement dungjuiya jong chu, a measurement ho jong hi, amo seh seh a measurement hilou ahi chu. Tevat Noach chu. Tevat Noach chu akisah dan a measurement a ima jouse in kodoh anei soh kei. Ipi jeh ham Pathen Shekinah chenna ding ahi jeh a. Pathen Shekinah achen dan kihetna a chu ipi jeh hoiya pat kihe am, a measurement ho a kona jong het thei ahitai ti chu. Ti chu. Hintin abana. Pathen Shekinah aumna chu. Hiche Tevat Noach a chun Pathen Shekinah ahung cheng e ti chu. Hoiya kihe thei kit nam itile Sam bung 92, chang 14 na a jong chu. Shetulim bebet Hashem, bechatzerot Eloheinu yavrichu. Hiche Sam bung 92, chang 14 na a chu kijih ta chu. Ale tun, abana lut kit utin. Hichen chu Mishkan toh Torah Tevat Noach kitekah na hin, abana pa lut leu hen. Torah kiti hin formula anei intin, Torah a formula chu ipi ham. Vehaya kiti ho, Vayhi kiti a kipan Torah parasha ho. Tuchung i parasha ho hi ipi ti kipan am, Ele kiti ahi chu. Ele Toldot Noach. Tia kipan Ele. Ele tia kipan ahile, Ele kisei masanga parasha jouse chu lahlou ahitai tin ahi chu. Ngaisah tahih in lang gelkhoh tahih in. Akichai ahitai, posel abol tai ti chu, a cancel tai ti chu. Hinla i parasha chu, i parasha u chu, Ve'ele, Vav a kipan hen lang, Ve'ele tin kipan hen lang hile, Ve ti chu ipi tina ham. Thil agomtu tin ahi chu, Vav kiti hi agomtu, thil gomtu tin ahin tin, parasha masa toh tuchung parasha akijop matna um nalai e tin ahi a, hinla tuchung i parasha u chu, Vav a kipan lou a, Ele tia kipan ahi jeh a chu, i parasha u masa chu, ai ti chu. A cancel phatna chu Rabbeinu Bachya in, tuchung i parasha u hi, tuchung i parasha u hi Pathen in leiset athah sem kit ahi ti chu, tuchung parasha ahi. Parasha masa Bereshit na chu, Adam Harishon in chapa thum anei a, achapa thum ho lah a, khat pha a, ni phalou. Hitobang ma a chu, Noach in jong chapa thum anei intin, chapa thum ho lah a, khat lah thei, ni lah thei lou, hung potdoh. Na, Rabbeinu Bachya in. Chuvele chun, Simtila lekhabu chu veleu chun, ipi kisei em? בריאה חדשה ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. Pathen lhagao chu twi chunga ana lamleng le, ati chu. Nale, parasha masa chu. Simtila Pathen leiset ahin sem dinga chu ipi ti thu um am? ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. Pathen lhagao chu twikhanglen chunga ana lamleng le, ati banga, tuchung i parasha uva jong ipi ti tam, Pathen lhagao chu twi chunga lamleng le ahi chu. Twi chunga hoilai a? Tevat Noach chunga. Chuti ahile, i parasha u kipatna jong chu veleu chun, אלה תולדות נח. אלה, Torah formula chu, אלה tia kipat ngeingei ahile, parasha masa jouse chu lah lou ahitai. Tuchung parasha a pat a, athah beh ahi kit tai, tin ahin tin, hitobang ma chu, tuchung parasha אלה a kipat tobang a chu, tuchung parasha Noah twisanglen a chu, Pathen in leiset athah sem ahi ti chu. Chule tun, Mabul chungchang thu, ipi jeh a Pathen in twisang aletsah ham? Teho anoimang nom tah ahi jongle, ipi jeh a earthquake a anoimang lou, ipi jeh a mei a agomang lou, ipi jeh a twi khelkhel, ipi jeh a twi khelkhel a asuhmang ham? Rabbi Chaim Vital, Arizal student pa, Rabbi Chaim Vital in, mihem kiti hi four element in eitum uve ti chu. Four element in eitum u. Four element ho chu ipi ipi ham? Hui, twi, mei, leiset. Hiche hi four element kiti in tin. Hiche four element cheng hi mihem in kisemthu thei lou. Hiche element ho hi leiset mihem pa chunga hi um soh kei ahi ti chu. I pao teng uleh, ipi ham apot chu? Hu pot nei chu, hu pa chu ipi toh tekah am? Hui toh. Four element lah a hui toh tekah. Ta'ava. Ta'ava kiti chu desire. Ngaichatna, duchatna, deichatna kiti ho. Hiche ta'ava chu ipi toh tekah am? Four element lah a dinga twi toh tekah. Aban le lunghanna. Lunghanna kiti hi four element lah a ipi toh tekah am? Mei toh tekah kit. Thasetna, atzlut. Thasetna kiti ho hi ipi toh tekah kit nam? Four element lah a, afar, leiset toh tekah kit. Hiche four element inei jouseu hi, paotheina, ngaichatna, duchatna, deichatna, lunghanna, thasetna kiti ho jouse hi apha lama jong man thei ahi ti chu. Ase lama jong man thei, apha lama jong man thei kit. Langkhat kit na jong nopsahna, ngaichatna, nopsahna kiti hi vele chun atamjo a twi toh tekah hi banga chu. Tun jong excursion nache tai, tiul nache tai. Tiul a chu anopna pen chu hoilai mun a tiul iche le nom pen am? Lhangpi a twi umna mun a iche le nom chu mai chu, anop dan jat chu mai chu. Gam gobet butna a, na mun a excursion tiul iche sanga, kihuilhana a iche sanga, twi umna mun, vadung umna mun, ti lah ho a, tiul iche le nom jong nom cheh ahi chu. Chuti ahile, thil kiti jouse hi, ngaichatna, deichatna, duchatna, nopsahna kiti hi, apha lama jong man thei, ase lama man thei. Chuchu ngaichatna, deichatna, duchatna chu apha ham, ase ham, ase ham, ase hi dih lou pi a. Ngaichatna, duchatna, deichatna neilou ahile, hithei lou ahi chu. Tun doctor pa koma chen lang, appetite kanei poi, thil imacha mong mong kaducha thei poi. Tile chun, chomkhat jou le athi ding nahi ta tin ahi chu. Hilou, aphalou chu la. Duchat imacha duchat nei thei lou. Tava nei thei mong mong lou. Chu aphalou hi kinei chu. Ti chu, aphalam a, ama iman them ahile, eima din din, iman sina ahile, aphalou lam a pot. Hiche chu, Noah khang a mi ho chun, atava u chu, ngaichatna, duchatna, deichatna chu ipi lam a man uvam, jonthanghoi lang a man u. Jonthanghoi chu ipi toh tekah ham, tui toh tekah ahi chu. Okay? Jonthanghoi a kichep dan dan u chu, uicha jeng jong mengcha toh kicheng ahi ti chu. Kelngoi jong bong toh, agancha ho nasan nasan a jong hi, achilou lou toh kichohpol gam u hitai ti chu. Leiset in jong, leiset jeng in jong, ahilou lou a ga asu tai ti chu. Min chang atu ahile, gehu pot. Gehu atu uva ahile, changmai hung kehdoh. Hichen geiya chu aleiset nasan jong hi, hit bolilut ahitai ti chu. Kichohpol gam hitai ti chu. Hichen geiya chu jonthanghoi a ana hat u. Chujeh a chu Pathen in jonthanghoi chu ipi toh tekah ham, fourth element lah dinga tui toh tekah. Tui toh tekah ahi jeh a chu tui a agot ahi ti chu. Mabul khel khel ahi ti chu. Chut Shel Chesed kiti lekhabu, Rabbi Eliyahu HaKohen Mizmir in ajih. Pathen in leiset hi hagala abol ahi ti chu. Pesach ding kona um le bel hagala ibol u hon a. Hitabang ma chu leiset chung jong hagala abol ahi ti chu. Chujeh a chu atui jeng jong asa ahi ti chu. Tui vat hilou ahi chu, tui sanglet chu. Tuisa, tuisa ahi ti chu. Pathen in meidil kot jouse ahon. Tui hijat pipi chu, tui hijat jat chu, ipi ti so thei ham, ipi ti sat thei ham ti ahile leiset a, meidil kot jouse ahon jeh a chu, meidil a hi kisosa soh kei ahi ti chu. Ahile Tevat Noah umna mun kah lah chu, meter ijat chen ham kah hi, asat, atui asa poi ti chu. Chuti ahile, mol sangpen geiya jong tui in achup, leiset pumpi tui in achup. Ahile, ipi jeh a mol sang ho gei geiya tui in achup thei ham ti ahile, hiche lai khang a mi ho chun mol sang nasan jong, mol asang ho nasan jong hi ana ho u ahi ti chu. Asan jeh a chu. Hia chu Pathen abonchang keiya hi mitve a adi, athah adi ahi ti chu leiset hi. Hitabang ma chu leiset sem til a jong, Pathen in leiset ahin sem masanga jong, tui a ana um, leiset pumpi tui in atom. Tui khanglin chunga Pathen lhagao ana lamleng le ti banga chu, leiset pumpi chu tui ana hin, chu Pathen in tuchung parasha uva hi, leiset ana thah sem. Vele chun, Pathen Shekhinah chu, injai seiyu, Mishkan, Tevat Noach chu Pathen Shekhinah ahi iti bang uva. Ipi ti Pathen Shekhinah um thei, um e iti thei u ham. Sem til a jong, leiset chung hi tui in ana chup. Tui ngen ngen hi leiset ana um lou, leiset ana kimu lou. Tui khanglin lah a pat a chu leigo ana sem a, Pathen lhagao chu ana lamleng le le tui khanglin chunga. Hitabang ma chu Pathen jong tuchung parasha u hi, e le a akipat jeh a Pathen in Torah, leiset athah asem ahi iti bang uva chu. Chuti ahile Pathen lhagao chu tui khanglin chunga lamleng le le ding tin ahi chu. Alamleng le le e ti tauva le hoiya lamleng le le am, Tevat Noach sunga chu. Iti hethei o, Tevat Noach in jong measurement dungjuiya Pathen Shekhinah umdan toh, Mishkan formula kibah dan isei u chu. Hijeh a chu Pathen Shekhinah chenna ahin tin. Achuti jeh a vele chun kum khat sung gancha jouse neh ding, napoh ding, nahetlut ding, nang insung mi jouse neh ding jong nahetlut ding. Chukah lah jong chu fridge umlou ding nalai, kum khat sunga silou ding o, namse gam talou ding o. Ipi jeh a namse lou ham, ipi jeh a silou ham, ipi jeh a gancha khu jat jat neh ding toh mihem in kum khat sung aneh ding, gancha in kum khat sung aneh ding. Konga chu adol mong mong ding ahi o. Ipi ti dan a adol thei ham. iti ahile, Beit Hamikdash a jong chu, Amidah abol teng ule mi khat in modim anachnu asei a kon ding teng le, kichi tah a ding lai te jong mun ong len tah um ji ti chu. Koima cha in Beit Hamikdash aneo lheh vanga achi jouse lut jing thei e ti chu. Akitih tave ti um poi ti chu. Hitobang ma a chu, Tevat Noach jong chu Mishkan ahi jeh a, Mishkan toh tekah ahi jeh a, gancha ho, gancha jousen kum khat a neh ding jat jong adol lut thei. Fridge umlou a iti dan a si thei lou ho. Beit Hamikdash khang lai a jong, vele chun, sa kithat ho chu anamsi kiti khalou, namsi khalou, thousi jong galeng le le khalou, sa kithana mun ho chu anamsi ti jong um khalou. Naovop min jong, naovop asi khalou. Hichen gei a chu thilpha somna lhung hin tin, hitobang ma a chu Tevat Noach sung jong chu Beit Hamikdash toh, Mishkan toh tekah ahi jeh a, kum khat sunga thil kipu jouse chu imacha tilou, fresh thet. Tun, i main topic u, anina pa rainbow a ilut, hung lut masang uvin. Noach chu, ipi ati ahile Noach in kong chu 120 khel khel asem ham? Ipi jeh a 150 hilou ham? Ipi jeh a 180 hilou ham? Ipi jeh a 120 khel khel ham itiu chu na, question doh u chu. Ban le koi pengkon ham itiu chu. Torah sunga khen kiti, Pathen deisahna, Pathen vetnomna, Pathen lunglhai channa, Pathen lunglhaina, lunglhai channa pa chu. Matza chen, Noach matza chen be'enei Hashem. Noach chu Pathen mitvet dingin apha e ti chu. Hitobang ma a chu khen, khen kiti chu vetnom deisah um tina ahi a. Torah sunga hi 26 vei khen thucheng kiminphah e chu. Khen 26 vei kiminphah lah a chu Noach chunga hi khatvei kiminphah. Moshe Rabbeinu chunga gup vei kiminphah. Kona sei ham, Harav Gershon Lapidot kiti pan sei chu. Nikhat hi Midrash Tanhuma a chu, Midrash Tanhuma Parashat Noach, tuchung parasha u. Midrash Tanhuma in, Moshe Rabbeinu toh Noach, Olam Haba a kimuto hon ahi. Akinel hon e ti chu Noach in kei kalen joi. Tui sang le leiset pumpi tui sang lena kei kahuhdoh in, kei kahingdoh e. Moshe Rabbeinu in, nang sangin kei kalen joi ti kit Moshe Rabbeinu in. Ipi jeh a nang sanga kei kalet jo ham ti chu Moshe Rabbeinu in. Ajeh chu nangin tui sang let chu, tui sang let khanga chu nang sehseh, nang toh na insung mi sehseh nakihuhdoh in, na khanga mi ho nahuhdoh pon. Ken kahile kakhanga kami, ka Juda chankhompi, kami jouse kahuhdoh e, ati chu. Ipi ti asei ham? Pathen in Noach koma, Noach, tui sang kaletsah ding ahi. Okay. Pathen, kei ipi kati diu ti chu Zohar lekhabu in. Kei ipi kati diu? Langkhat kit na Noach in, Zohar lekhabu in, Noach chu tui sang let kichai a hi ahung potdoh ahile, leiset pumpi sita. Akeu thet hi jeng ta. Noach in, Pathen, mi khutu them, mi ngailut, mi khutu them nahi lou ham? Ipi jeh a hitia hi leiset nasuhset jing ham? Pathen in, Noach, ipi sei a kinei nahi ham? Tui sang kaletsah masanga, Noach, tui sang kaletsah ding ahi, kati le, okay, nati a, hinla Pakai, kei la ipi kati diu? Leiset mi jouse achonse gam tan, tui sang kaletsah ding ahi kati le, Noach nangin, kei la Pakai ipi kati di, nati chu la. Na insung mi ding bou nakikhoto a, Pakai, mi khotu them, mi lungset them nahi in, leiset suse hih beh in, na leiset semsa suse hih beh in tia taona khatvei beh naman kha am ti chu. Aman kha lou hi chu. Moshe Rabbeinu ve kit leu chun, injo isei u. Isaiah bung 54 chang 9 na chu, Kimei Noach zot li asher. Kimei Noach, injo isei u, bul a question idoh u. Ipi jeh a Noach twisang len kiti lou a, Noach twi kiti jo ham? Ivetna sei dinga chu, Mabul Noach kiti lou. Na, ipi ti kisei am? Mei Noach kiti chu. Mei Noach chu ipi tina ham? Noach twi tina ahi chu. Mabul kiti lou. Ipi jeh a Mabul kiti lou a, Mei joh kiti ham, Mei Noach joh kiti ham? Iti ahile, Noach jeh a twisang len ahi, tina ahi chu. Pathen in kum 120 jenjen phat apeh chu la. Kum 120 sunga jong chu Noach in khatvei cha Pakai twisang letsah hih o, na leiset suse hih o, tia tao kha lou ahi chu. Chuti jeh a ama min putna kisei ahi ti chu. Mei Noach, Noach twi, ama twi hi kha o, ama twi ahi ti chu. Ipi jeh ham? Atao kha lou jeh a. Atao kha lou jeh a twisang len ahi. Ale chu chu vele chun, Shemot bung 32, chang 32 na a chu, Moshe Rabbeinu in Pathen koma ipi ti tao am, Am Israel te in bongnou lim ana hou uva chu Pathen in, Am Israel hi kasuhmang ding, chujou tengle nanga kona nam thah kasem ding ahi, ati chu Pathen in. Ati ahile Moshe Rabbeinu in Shemot bung 32, chang 32 na a chu, Macheini na misifrecha, Pakai, hiche Am Israel te nasuhmang sangin, kei min nalekhabu a konin rap mangin, ti chu. Noimang jengin. Kei min noimang jon, ti chu. Ivetna ipi ti kisei am, Macheini na. Macheini, nei rap in. Macheini chu ipi spelling potdoh thei am? Mem, Chet, Nun, Yud. Macheini. Mem, Chet, Nun, Yud chu puzzle a nan gol to ahile, Noach, Mei Noach potdoh thei chu. Mei Noach spelling chu Mem, Yud, Nun, Chet chu Mei Noach hintin. Moshe Rabbeinu in Macheini atina a kona chu Mei Noach pa akoudoh e ti chu. Chuti ahile, hiche Arizal in asei ahile, Moshe Rabbeinu hi Noach pengkon ahi ti chu. Apen masat laiya, ama jeh a twisang let pa chu, Moshe Rabbeinu ahung penkon phat na, hiche kana semphat jou lou pa chu kahung semphat tai, atia, ahung semphatna chu hoiya kilang am, hoiya ipi ti kihe am? Pakai, Am Israel te nasuhmang sangin, kei min joh sumangin, atina thucheng a pat na chu, Noach twi hina pa chu asuhmang tina ahi chu. Ama jeh a twisang ana letna pa chu tikkun ahung bol ahi ti chu Arizal in. Moshe Rabbeinu hi lhagao thum pengkon, Shem, Hevel, Moshe Rabbeinu. Hiche ngai hung pengkon ahi ti chu. Moshe Rabbeinu chu avel a chun, amin hi ipi a pat na hung kiladoh ham? Min 9 lang, min 10 lang nei chu Moshe Rabbeinu in. Hinla, hoiche pen a pat na hung ki amin vo am? Anu le pan jong min jat jat phu chu, Yekutiel tia jong amin phu hon chu. Hinla, Moshe tia hung kimin vo ahi chu. Ipi jeh a Mose tia kiminvo ham, Mose chu twi a pat a kiladoh, kikaidoh tina ahi chu, masui. Masui a pat a hung kiladoh. Masui chu twi a pat kaidoh tina ahi chu. Koi in aga kaidoh am? Bat El. Bat Yah in aga pai, aga kaidoh ahi chu. Bat Yah chu koi tina ham? Pathen chanu. Bat Yah, Pathen chanu tina ahi chu, Pathen minvo tina ahi chu. Ale hiche Dor Hamabul a twi 4000 khang a mihem ti hon atikkun bol jou lou ho sese chu koi khang a hung pengkon kit uvam? Moshe Rabbeinu khang a hung pengkon kit u. Noach jong chu Moshe Rabbeinu khang a hung pengkon a, Moshe Rabbeinu a hung peng a. Akhang mi ho jong hung pengkon kit uva. Hoilai a chu hung pengkon uvam? Niseh le pasal peng jouse Nile vadunga kilelha. Pharaoh in Nile vadunga alelha mi jouse, chapang pasal jouse chu twi 4000 khang a ana pengkon ho jouse chu ahiuve ti chu. Aban le, ti jou a chu, tuchung parasha u achaina lama hi, Dor Hapalaga hung hi kit intin, Babel insong sate khang chu hung hi kit intin. Hiche Babel insong sate jong chu hoiya hung pengkon kit uvam? Egypt gam a hung pengkon uva, chehlhang, dom le bunnang chila pang ho jouse chu Babel insong sahna khang a ana jao ho chu ahiuve ti chu. Aban le Arizal in asei be kit intin, Arizal in, Moshe Rabbeinu hi mi li pengkon ahitai ti chu. Hevel, Seth, Noach, Shem. Na, hiche cheng lhagao chu Moshe Rabbeinu hung hi kit u ahi ti chu. Achuti ahile, Shem jong ati kit ahi chu. Arizal in. Noach chapa chu Shem chu la. Mihem khat chu iti khatvei pi na pengkop thei ding um mi ni a. Iti ahile ahahsa poi ti chu. Lhagao tamtah inei u chu la. Nefesh, Ruach, Neshama. Nefesh chu Noach koma pengkon a, Ruach chu Shem koma pengkon a, kichai ding chu hahsa poi ti chu. Hoiya kihe o, Moshe Rabbeinu chu Noach jong ahi ti chu hoiya kihe am? Aban le Shem jong ahi ti chu hoiya kihe am? Iti ahile, Judges bung 18, chang 30 na a chu. Vayakimu lahem bnei Dan et hapesel, vehayonatan ben Gershom ben Menashe, hu ubanav hayu kohanim leshevet hadani. Shoftim. Judges bung 18 chang 30 na a chu, Ivrit a nasim leu bou kimu intin, eipao a isim le vang chu Moshe Rabbeinu ati jing intin, veleu chun. Chang 30 na a chu, chuin Dan chaten milim kijem pol houdin akitundoh tauve. Chujongle Moshe chapa Gershom kiti Jonathan le achapate chu Dan chate din thimpun apangun, agamsung sohchanga alhanglhah kehseuvin ana pang uvin ahi, ti chu. Hinla ivetna chu ivetna hile vang chu, Vayakimu lahem bnei Dan. Dan phungte a dingin Jonathan, Gershon chapa Jonathan chu Shevet Dan te in Kohen Gadol din akilhen uve ti chu. Milim semthu houna dinga chu. Na. Gershon chu koi cha o? Moshe chapa. Ahivanga Ivrit na chu Ben Gershon Ben Menashe ati chu. Gershon chu Menashe cha hi mong mong o. Hilou pi a Moshe cha hi chu la. Moshe cha hile ipi jeh a Moshe nati lou, ipi jeh a Menashe nati ham? Jonathan chu milim semthu hou hi jeh a. Chijeh a chu Menashe kiti ahi ti chu. Menashe chapa, Gershon chapa, Jonathan chu. Hinla ivetna chu veleu chun, Menashe kitina chu Mem Nun Shin Hei kitina chu Nun chu neocha khat in kijih ve ta. Gal a pat a ivet na hile, Mose tia kisimdoh. Hoitah a naicha a navet le, Menashe. Nun aneo a kijih. Hiche a kona chu, hiche a min spelling, Moshe Rabbeinu min spelling, Menashe kitina chu. Mem chu Mose hita, Nun chu Noach, Shin chu Shem, Hei chu Hevel. Hiche jouse a chu hung peng kon ahi ti chu. Arizal in. Hiche a kon chun jildoh in ti chu. Shoftim. Jatsa kon chun. Ale tun. Rainbow a lut utin. Rainbow hi vetphal ham, vetphal lou ham iti ahile, vetphal lou hi chu. Vetphal lou intin. Thil thum vetphal lou, Masechet Chagiga, Gemara Masechet Chagiga a chu, thil thum vetphal lou ho lah a, rainbow khat, Kohen te in blessing abol teng leu, jong ho vetphal lou, anina. Athumna a, Kohen Gadol pa, Kodesh Kodashim sunga patna, ahung potdoh doh teng le vetphal lou ahi ti chu. Hicheng thum hi Masechet Chagiga in vetphal lou ti chu. Hiche thum ho lah a chu Keshet, Keshet chu rainbow. Tuchung parasha uva rainbow chungchang thu kisei intin. Twisang alet jou a chu Pathen in rainbow ahin dosah, hiche rainbow hi khang khang a twisang kaletsah talou ding ahi ti Pathen in kitepna aneina a chu rainbow ahin koi chu. Chuti ahile, hiche rainbow chu Rambam in natural ahi ti chu Rambam in. Gu ahung juh a, gu juh jou jou teng le nisa ahung satna ahile, chuteni hi ahung sat khom a, chuteni gu toh nisa ahung kithu khom ahile, rainbow potdoh ji ahi ti chu, reflection khu. Tun jong na in glass chu koi in lang, nisan ahin kho. Nilhum ding kona direct a nisan ahin kho khu, na lhung lai khu vele chun color jat jat pot mai thei chu. Hitobang thima chu reflection mai mai ahi ti chu. Hiche ahin kho, glass ahin kho vang. Twi chu nisa in ahin kho chu reflection chi a, chi chu Rambam in natural ahi ti chu rainbow hi. Abarbanel in. Abarbanel in natural ahi ahile ipi jeh a Noah khang masanga kimu lou ham. Na. Noah khang masanga gu ju kha lou hi o. Nisa kha lou o. Sa kha e, ju kha e. Abarbanel in, ipi jeh ham, ipi jeh a Dor Hamabul Noah khang masanga chu rainbow ana kimu kha lou ham, iti ahile. Noah khang masanga chu, twisang let masanga chu, meibul hi ana sa ahi ti chu. Meibul ana sa jeh a hi nisa in meibul hi ahin kho, ahin ha kho vang jou lou jeh a rainbow kimu ngai lou ahi ti chu. Hitobang ma chu Abarbanel dungjui a iche ding ahile, Dor Hamabul masanga chu, twisang let masanga hi, leiset a weather hi anom anom ahi ti chu. Sa jong sa lou, dap jong dap lou, weather anom anom, leiset hui jong ana theng ahi ti chu. Hiche Dor Hamabul jou a pat a hi leiset a weather jong hoi lou, nop jong nop lou, ahui jong theng lou pan ahitai ti chu. Hitobang ma a chu, twisang let jou a pat a hi, meibul jong sa talou. Pata ahi ti chu. Apat val tah jeh a chu, Karnei Hashemesh atin tin. Karnei Hashemesh chu reflection iti jing lou le, eipao a le jim lou, akho vangna pa khu. Ahin kho, hung kikhotuna pa, hung kikhotu teng le khun. Meibul ahin kho vang jou tah jeh a chu, kimu ahi ti chu rainbow. Ale tun, Torat HaOlah kiti lekhabu a chu, Rashi in. Tuchung i parasha uva Rashi in. Pathen in kitepna chu, Vayomer Elohim zot ot haberit. Hiche hi ikitepna hiding ahi. Asher ani noten bnei ubneichem. Nasu nachilhah, nachate, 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 nacha son son te ho. ובין כל נפש חיה אשר איתכם לדורות עולם. Akhang akhang a, a generation generation a, hiche hi ikitepna hon hiding ahi, hiche hi a symbol hiding ahi, a sign hiding ahitai. Atina a chu איתכם לדורות, לדורות chu khang khang a tina ahi a. לדורות spelling chu vav avat e ti chu Rashi in. Ahima hi chu Torah, Tanakh chu phong leu chun. Bung 10, Perek Tet Yud Bet na chu. Bung 9, chang 12 na a. Dorot ati pa chu ledorot. Ipi ti kijih am, Bible a kijih dan tah chu. Lamed, Dalet, Resh, Tav. Tia kijih chu. Spelling dihtah dinga chu Lamed, Dalet, Resh, Vav, Tav. Hiding dol hi a, Vav ajao poi ti chu, Rashi in. Anoi lama hilchetna Rashi chu veleu chun, לדורות עולם נכתב חסר. Ipi jeh a Vav jaolouna mun um ham? Vav jaolou a kijih ham iti ahile, akhang. Tzadikim gamur. Tzadikim dihtah tah ho khang teng le rainbow um dihlou ding ahi tin ahi chu. Hiche rainbow khang ana umlou. Koi koi khang a rainbow ana umlou ham? Rabbi Shimon Bar Yochai khang a jong ana umlou. Chizkiyahu lengpa khang a jong ana umlou. Khang ijat koi koi khang ham khat na hi rainbow ana umlou ahi chu. Ipi jeh ham? A tzadik jeh u. Ipi jeh ham iti ahile, rainbow kimuna khang kiti chu Pathen lunghanna khang ahi tin ahi chu. Pathen alunghan jeh a rainbow adosa ahi ti chu. Chuti ahile Rabbi Shimon Bar Yochai ho, Chizkiyahu HaMelech, Chizkiyahu lengpa khang a chu Pathen lunglhai mama jeng tin ahi chu, alunglhai jeh a rainbow kimu khalou. Tun, Torat HaOlah kiti a chu lekhabu a chu. Chuti ahile Rashi dungjui a chu, akhang a kimu louna khang um tin ahi chu. Na, Gemara Masechet Ketubot Ayin Zayin na a chu, Rabbi Yehoshua ben Levi khang in jong ana um poi ti chu rainbow. Tun, tua hi Torat HaOlah in question adoh in tin, Rambam in rainbow chu natural dungjui ahi, gujuh toh nisa, gujuh jou a nisa ahung sat na ahile, kimu teitei ahi, keset um teitei ahi. Rainbow chu natural ahi nati le um teitei ding tin ahi chu la, gu ajuh a, ni asat popo ahile. Um teitei ding tin ahi chu la. Rambam dungjui a chu. Achuti ahile ipi jeh a, Rabbi Shimon Bar Yochai khang toh, Chizkiyahu HaMelech khang toh, Rabbi Yehoshua ben Levi khang a, rainbow umlou, amaho khang a gu ju khalou ham? Ju kha ding chu la, ju kha ding hijongle ipi jeh a amaho khang a umlou thei ham? Rambam dungjui a nasei ding ahile aum ngai chu la. Rainbow chu natural ahi nati tah le aum ngai chu la. Amaho khang a jong. Ipi jeh a umlou ham ngai tavang. Devarim bung 11, chang 14 na a chu. ונתתי מטר ארצכם בעתו. Daitui toh gutui chu ken aphat cha, a in cha kapeh ding ahi, בעתו. בעתו chu ipi tin ham, a in tin ahi chu. A in a kapeh ding ahi, a in a kajuhsah ding ahi tin ahi chu. A in a. מה זה בעתו? בעתו ti chu ipi aseina ham? Hapta khat sunga jan ni. Jan ni hi gujuhna in ahi ti chu. Gujuhna phat ahi ti chu. Iti ti jan chu ham, gujuhna phat jan chu. Sifri. Sifri in Yom Revi'i, Wednesday toh Friday jan ahi ti chu. Hiche jan teni hi ahi gujuh jan chu ati chu, Sifri in. Devarim bung 11 chang 14 na a, Matar artsechem beito. Beito ti chu a in a kajuhsah ding ahi ati pa chu Sifri in beito chu ipi ham? Jan tina ahi ti chu. Jan ni sung hi gu dinga a in ahi ti chu. Hiche teni jan chu iti jan ham, Wednesday jan toh Friday jan. Jan a, Wednesday jan toh Friday jan a gu ajuh ahile, Pathen phattheibohna chang ihiuve, tina ahi chu. Chuti ahile Rambam sei jong chu hung dih ding ta chu ta hi. Iti ti, ipi ti hung dih ding ham, iti ahile, Rabbi Shimon Bar Yochai khanga jong gu ju kha, Chizkiyahu HaMelech khanga jong gu ju kha, Rabbi Yehoshua ben Levi khanga jong gu ju kha chu. Ahivanga, ipi ti dan a rainbow kimu lou ham, gu toh nisa asat teitei ahile kimu teitei ding hile. Ipi jeh a rainbow kimu kha lou ham tile, beito, a in a ju tina ahi chu. A in a ajuh jeh a kimu lou. A in chu ipi o, Wednesday jan toh Friday jan. Jan a nisa sa lou pi a. Aphat cha gu ju ahi jeh a chu rainbow kimu lou. Tun, veleu chun. Ramban, nuna kichai pa in. Ramban toh Chizkuni in, asei hon in tin. Rainbow kiti hi, rainbow imu teng, rainbow ahung um teng ahile, Pathen in eisuhmang nom u. Twikhanglen khang, Noah twisanglet khang tabanga chu einoimang kit nom u tina ahi chu. Hetauva. Achuti ahile, hitabanga Pathen in sign apeh ding chu. Noah khang tabanga chun, Noah khangte tabangin neisulunghang uvin kahin sumang nom uve, natina ding sign chu, ipi jeh a keshet, ipi jeh a rainbow khel khel ham? Ipi jeh a X lim hilou ham? Ipi jeh a zero lim hilou ham? Ipi jeh a rainbow lim khel khel hung hi ham? Rainbow khu veleu chun, ipi lim toh hung kilou ham? Ivena chu rainbow chu ipi ti kisei ham? Keshet. Keshet chu ipi tina ham? Thal. Bung 9, tuchung parasha, bung 9, chang 13na chu. Et kasheti natati be'anan, vehaita le'ot berit beinei ubein ha'aretz. Hiche hi eiho kah a kihettohna, kihetsahna. Kasheti, kathal hi, natati be'anan, meibul chunga, meibul lah a kathal kahin dosah ding, kapeh ding, ati chu. Ivena kasheti tin, kasheti chu thal tin ahi chu. Ipi jeh a ham? Galmanchah ahi jeh a. Hiche galmanchah hi koi hin semdoh masat pen ham? Tuval Kain. Ale tun, ipi jeh ham, thal chu. Thal sign ipi jeh a kasheti ti khel khen, thal sign a chu ipi jeh a eiho kitep, eiho toh Pathen kikah a kihettohna dinga sign a aman ham, iti ahile, Pathen in kahin suhmang nom nahiuve. Ipi jeh ham, Noah khang ho tabanga, neicho lunghang jeh u, neisuh lunghang jeh uva, kalunglhai louna nabol jeh uva, kahin suhmang nom nahiuve, tina ahi chu. Iti dan ham? Pathen icho lunghan le ihan lou, isuh lunghan le isuh lunghan lou chu hoiya kihe am? Eiho jong in Pathen icho chu, eiho jong in Pathen ikap u tina ahi ti chu. Ipi ti ikap uvam? Rainbow umdan khu ve tavang. Hitia khu kikoi a. Akhao pa khu jang hi a, leiset hi akhao hi a, amol pa khu tia koi in tin. Amol pa khu athal kituh a kikap lou pi chu. Akhao pa a pat na khu athal kituh a kikap ahi banga, eiho jong in Pathen ikap u tina ahi chu. Alim jong khu ve le chun rainbow khu. Hia chu Pathen joh eihon icho u. Noah khang ho tabanga chu Pathen ichou kit u ahitai tina ahi chu. Noah khanga chonsetna chu ipi pen chu ham, a main chonsetnau, John Thanghui. Chuti ahile tu khanga jong rainbow imu teng ule, iga mu jat pa khu kihei mangsel ding ahi ti chu. John Thanghui a ise kit tauvin, John Thanghui mabul khangte tabang chu hi kit tauve tina ahi chu. Yaarot Dvash in, Anshei Knesset hon, Yaarot Dvash in, hiche keshet imu teng, rainbow imu teng ule, ipi chonsetna ilhah lut kit u hitam ti ahile, Twisanglen khangte chonsetna tabang, Arayot, John Thanghui khanga, John Thanghui a ichonsetnau len kit ta tina ahi ti chu. Chuti jeh a chu Anshei Knesset ho hung uvin tin, Anshei Knesset Gedola ho hung uvin tin, hiche chonsetna a pat a Pathen isuh lunghan nau chu athoidamna ding le Pathen alunglhaina dinga Anshei Knesset ten taona ahin semdoh uvin tin, ipi ti ahin semdoh uvam? Amidah achaina lama isei u. Oseh Shalom sei masang jep a, Asher leman Shemach, Asher leman Yeminach, Asher leman Toratach, Asher leman Kedushatach itiu khu. Hiche isei pau khun ipi seina ham, ipi jeh a hitia chu isei u ham iti ahile, Pathen in, Pathen itaonau chu, itaonau hin meibul akho vanga Pathen lunglai akoi khah theina dinga isei u ahi ti chu. Hiche taona pa khu. Hiche veleu chun, meibul jong, meibul sa, meibul jong chu hiche rainbow in akho vanga, ahin kho vang banga chu eihon jong taona imanna pauvin rainbow, meibul chu akho vanga Pathen lunglai akap khah theina dinga chu, Asher leman Shemach, Asher leman Yeminach, Asher leman Toratach, Asher leman Kedushatach, tia chu taona iman u ahi ti chu. Hiche Asher leman Shemach, Asher leman Yeminach, Shemach, Yeminach, Toratach, Kedushatach. Hiche hi ipi abbreviation a pat a hung kiladoh ham iti ahile Kasti. Tuchung i parasha va bung 9 chang 13 na a ivet a chu sim leu chun, Et Kasti Natati, Kasti spelling a pat a chu, Kuf chun Kedushatach, Shin chun Shemach, Tav chun Toratach, Yud chun Yeminach. Rainbow in meibul akho vang banga, eihon jong hiche rainbow kho vang, meibul kho vang, rainbow spelling chu asao lama ihin sei uva, meibul ikho vang uva Pathen lunglai ikap theina ding uva chu taona a Amidah achaina lama hung kisei ahi ti chu. Asher leman Shemach, Asher leman Yeminach, Asher leman Toratach, Asher leman Kedushatach. Hiche isei jouseu chu ipi abbreviation ham? Kasti abbreviation ahi ti chu. Tun, achaina dingin, Be'er Moshe Me'ozerov kiti pa in. Be'er Moshe Me'ozerov hilou, Yaarot Dvash joh hi nalai, slicha, ngaidam. Yaarot Dvash in asei be na a chu, Gemara in ipi jeh a Noah hung pen a hi, Noah pen masanga amite ho hin, akhut u hi, tia hi, ana phang ahi ti chu, khut jung ana kikah lou. Akhut u hi tia hi, ana pheng ahi chu, ana pheng in tin ana kikah lou. Khut jung ana nei lou, tin ahi chu. Khut jung ana um nai lou. Noah khang jou a pat a hi, khut jung Noah khang a pat a hi, Noah kha pat a hi khut a jung nei a hung peng ahitai, hung peng ahitai ti chu Noah chu. Ale tun, ipi jeh a Gemara in, hiche Noah khut jung kikah a hung peng khel khel chu question adoh ham? Na, ipi jeh a khut jung kikah a hung peng ham? Ati chu Gemara in. Ipi jeh a imit ho dong lou a, ipi jeh a ibil ho dong lou a, ipi jeh a inah ho dong lou a, ikam ho dong lou a, khut khel khel bou chu adoh ham? Mit ho doh thei ding dan chu mit khat, na mit khat malam a um hen lang, na mit khat nung lam a um le. Tin dong tong o. Ipi jeh a na mit teni na masang langa ani ni a um gel gel ham? Tin dong tong o. Ipi jeh a na nahku jong hin chunglam nga le, ipi jeh a nuilam angat khel khel ham, ipi jeh a chunglam ngat lou ham tia na doh lou ham? Na bilkul jong, ipi jeh a khat malam a um hen lang, khat nunglam um hen tia na doh lou ham? Ipi jeh a khut jung nei chu, ipi jeh a khut jung sese bou chu na ga doh ham, question a na bol ham ti chu. Yarot Dvash in. Ipi jeh ham iti ahile, mit kiti chu thil khat na mu nom lou ahile, na mit na sen le kichai chu. Na mu nom lou ahile, na mu lou thei chu. Na kam jong, na sei nom lou ahile, na kam na kihuh bing le kichai, na seida le kichai thei jing hi chu. Na seida nom le, na seida thei. Na sei nom le, na sei thei. Na mu nom le, na mu thei. Na mu nom lou le, na mu lou thei. Na mit chu. Ipi ham. Nom jong le chun, da jong le chun, hithei tei pa chu. Bilkul, na nah jong thil nam na jah nom lou le na nah, na huh bing le kichai chu. Ahilou le na haida le kichai chu. Imacha bol lou a jong. Na haida ahi jong le hi jing hi chu. I bil vang chu hile, ka ja nom poi na ti ahile, khat pa pao teitei, khat pa pao teitei, ka ja nom poi na ti vang a chu, ka ja nom poi, ja hih nge na ti jing jong le chun, ja thotho e chu. Na jah louna dinga, a pao teitei pa chu, na jah louna ding ipi na bol ngai am, na bil te ahi, na huh ngai chu. Ipi ti na huh ding ham, na khut jung teni, na khut me teni lan lang. Bol le chun kituh chet. Chi dinga chu khut kikah a asem e ti chu Pathen in mihem pa chu. Ipi jeh a Noah khang a pat a chu khut kikah a, khut jung kikah a ahin sem ham iti ahile, leiset hung set lona chu ipi jeh ham? Leiset hung kisem set, hung kisuhset lona jeh, Lashon Hara. Lashon Hara kiti chu hoiya ipi a kija am, bil a. Gol in Lashon Hara asei chu, Chava in aja a, abil a aja a, abil a aja a pat a chu, theigan neh a, theigan neh a pat a, leiset setna hung kisem phat, hung kipan lo he, hung kipatna lo he ti chu. Ipi jeh a leiset hung kisuhsetna chu ipi a pat a hung kipan ham? Bil. Ipi jeh ham, Noah khang masang chen chun mihem te hi khut jung nga ana nei pouvin, akhut u ana pheng e ti chu. Gol in Chava koma thu ahung sei a chu, ka ja nom poi tin, abil sip nom tale, akhut aphen jeh a chu, asip thei lou e chu. Hitabanga chu aum kit talouna dinga, leiset setna hung um be kit talouna dinga, Lashon Hara jah louna dinga, Pathen in khut jung ahin sem ahitai ti chu. Tia chu Yarot Dvash in, Gemara in hiche question hi abol tinten e ti chu. Adang ho bol lou a, khut jung pa hi abol tinten na jeh chu, chi jeh chu ahi ti chu. Tov, tun achaina dingin. Ipi jeh a Jonah in twisang len akichai le akichai lou ding hetna dinga chu, Jonah vapal vakhu chu asol ham? Iti ahile, Oref amasapen a va-ah jong asol e ti chu. Hinla, Gemara in, asol, va-ah chu asol ahipon, alemang ahibou e ti chu. Apaimang ahi ti chu. Or HaChaim kati na, slicha. Or HaChaim in va-ah chu alemang ahi ti chu. Ipi jeh a alemang ham iti ahile, enjoy sei u, Tevat Noach chu Mishkan hintin, Mishkan sunga anu toh aumkhom jeh a alemang ahi ti chu. Ale, alemang, anu u toh umkhom, adang teni jong chu lemang tang o. Ham teni nupa jong lemang inlang, uicha teni nupa jong lemang tang o. Ipi jeh a lemang lou ham tile, amani chu lemang ale ipi ti hon dila. Tuin akah lih ding ta chu la. Va-ah chu ipi jeh a lemang o, alen theina dinga. Alha ajam a, jahaz chunga jong, Tevat Noach chunga jong chomkhat tou a, tia chu um thei ahi jeh a chu alemang ahi ti chu. Ipi jeh a Yonah khelkhel asol ham iti ahile, Yonah chun, Yonah hi Am Israel te toh tekah intin, ama hi mi kitah hintin, jon thanghoi bol lou, vacha lah dinga, vacha lah lah dinga, gancha lah lah dinga, gancha kitah pen hintin. Yonah kiti hi Am Israel te toh tekah, eiho jong namdang chona chon thei lou ihiu. Namdang chona chon thei lou, ipi jeh ham, Yonah toh tekah ahi jeh uva, namdang te chona chon thei lou mi ihiuvin tin. Achu Yonah khelkhel asol ahi ti chu. Chukit jongle Yonah in amu a olive anpuh chu. Hiche olive anpuh chu Eretz Israel gam a pat a agapuh ahi ti chu. Khat kit asei ahile, Gan Eden a pat a agapuh ahi ti chu. Rabbi Amar Levi, Rabbi Levi Amar. Har HaZeitim. Israel gam a Har HaZeitim a pat a agapuh ahi ti chu. Ipi jeh a olive ga khelkhel ham? Olive ga khu idi deh lou a, hoitah idi lou a, hapta hapta idi lou a ahile, akhan akha. Akhan akha chu idi, indi, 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 indi ting, tui a indi, indi ting le, akhan a jouse mang intin, atui a, atui kit jeng. Hitobang ma chu Am Israel te jong chu Yonah toh tekah, anche lah a la ipi toh tekah am, grape toh, olive ga toh. Israel te hi tekah ahi kit. Olive chu Israel toh tekah ahi banga, Am Israel te jong, igenthei, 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 igenthei uva ahile, Olam Haba inopsahna diu ahi ti chu. Hitobang ma chu olive jong khu, apehpeh na athao pot thei lou. Doi, goi kit a agoi uva, agoi a agoi teng le bou, na changsel a athao hung pot ahi ti chu. Hitobang ma chu Am Israel ten jong, Juda mi kiti chun gentheina ithuh lou ahile, nopsahna umpoi ti chu. Gentheina thuh kit a ithuh diu. Chuti ahile, Torah hetna ding kiti jong, Torah simna ding kiti jong hi, genthei a Torah sim ngai ahi ti chu. Nomsa tah a Torah hin sim kiti um thei poi ti chu. Olive ga hung potna dinga, olive thao hung potna dinga, den kit a kiden banga chu, Israel ten jong genthei kit a genthei a, yetzer hara tamtah in imbut diu. Torah sim dinga nahung kigot na hijongle, ajat jat leiset nopsahna jat jat in nanbop ding. Chu jouse nagoi, nagoi, nagoi ding, chuteng le athao hung pot nana ding ahi ti chu. Ti chu hintin. Tuchung parasha uva. Aban le achaina dingin. Parashat, Gemara Masechet Zevachim, Kuf Yud Gimel, Amud Bet na a chu. Hiche twikhanglen pang lah a chun. Hiche twikhanglen katin. Jahaz pang lah hi, jahaz pang lah a twi jouse hi avot in. Atwi dang jouse hi solit let tabang hi, ketli a twi so tabang khu hi jing e ti chu, asat dan jou. Hinla jahaz pang lah vang chu avot e ti chu. Og Melech HaBashan jong hi twikhanglen, twisanglen a pat in akihuidoh e, ahingdoh e ti chu. Khubanga twi sel a chu ipi ti hingdoh diu, akeng a ding jongle akeng a kap min ti chu la. Iti ahile, hiche jahaz panga hi kikhai ahi ti chu. Jahaz panga kikhai ahi. Chuti ahile, jahaz panga kikhai ahi ta ahile, ipi jeh a twi kang tam, kang nai hi am ti hetna dinga chu Yonah asol ham? Yonah asol lou a jong Og Melech HaBashan koma chu ong vang kah a kona Og, tulam chu gave timo, twi kang tam, tin gadong tang o. Ipi jeh a vakhu asol lou? Ipi jeh a Og adoh lou ham? Na. Ipi jeh ham tile Rav Chaim Kanievsky kiti pa in, Rav Chaim Kanievsky in. Foggy ahi ti chu. Meibul kai jing ahi, mei kai jing ahi ti chu. Mei kai jing ahi jeh a chu twi akan akan lou kihe lou ahi ti chu. Chuti ahile, twi akan kan lou nahet lou ahile, namu thei talou ahile, nakeng ga koi lha ti mo, ati mo ham, ti chu na. Question jong hilou mei thei vang chu. Tov, ipi pi hi jing jongle, Jonah asolna jeh ho chu, ajeh um ngen a asol hintin, hitabanga example ho eihung pe ding u le, hitabanga hilna eihung pehna dinga chu, Jonah asol a, Jonah in olive ga chu gapoh ahi ti chu. Hichen chu hitantin, iseidoh thei sun u, iseidoh ho jouse Pathen phattheiboh peh hen lang. Ban kit jongle, tu chunga isopite ho, India pana Israel hung jon ho jong damsel a, Israel gam damsel a hung lhun theina ding uvin Pathen in hin veng hen lang. Natna phalou, thil phalou, hui phalou, imacha an puhlut theilou, an puhlut louna ding uvin jong Pathen in eivenpi u hen lang. Eiho jong Israel a um ho jong Torah lama ihat cheh cheh uva, houthu lama ihat cheh cheh uva, lhagao thu lama ihat cheh cheh uva, leiset thu a ikisuhat lou uva, leiset thu lhepna a pat a ikikangse theina ding uvin Pathen in jong eipanpi u hen lang. Chukit jongle adammo ho jouse, amin pha khel khel lou a jong adammo ho jouse hung dam theina ding jong hita hen lang. Lehavdil ben chaim vemetim. Man le athisa ho lhagao jouse dopsangna ding jong hung hita hen. Pathen in iseidoh ho jal in ibonchan keiuvin phattheiboh peh tan. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.